a fyddaf yn cael profion gwaed a gwiriadau rheolaidd yn yr ysbyty. Byddwch fel arfer yn cael profion gwaed bob mis, ond efallai yn amlach os oes angen. Mae'n well gan rai cleifion cymryd eu sampl gwaed eu hunain, ac mae'n well gan eraill i'r nyrsau tîm dialysis gartref cymryd eu gwaed yn yr uned dialysis. Os oes angen pegiad haearn arnoch yn yr uned dialysis, byddwn nhw'n ceisio cymryd eich sampl gwaed ar yr un pryd. Mae'r tîm dialysis gartref yn cwrdd yn rheolaidd i wirio eich profion gwaed ac yn siarad â chi'n rheolaidd i wneud siŵr eich bod yn iach.